Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Karadena Amarta Yoga, NBI 1422000096 kelas B. Dalam video ini saya akan membahas soal ujian akhir semester dengan soal sebuah proton 8 plus 6 yaitu NBI terakhir saya MEV. Energi kinetik memasuki bidang 20 plus 6 kali 10 pangkat negatif 2 T. Di sini plus 6 adalah NBI terakhir saya yang seragam dalam bidang yang tegak lurus dengan bidang tersebut. Jelaskan jalurnya secara kuantitatif. Diketahui massa proton yaitu 1,67 kali 10 pangkat negatif 27 kg. Muatan proton sama dengan 1,6 kali 10 pangkat min 19 C. EK yaitu energi kinetik 8 plus 6 adalah NBI terakhir saya sama dengan 14 MeV. Lalu B adalah induksi magnetik yaitu 20 plus 6 sama dengan 26 kali 10 pangkat min 2 T. Ditanya adalah jari-jari. Di sini saya akan menjawab dengan rumus R sama dengan M kali V per Q kali B. Di soal adalah kecepatan harus dirubah dari kecepatan ke energi kinetik dengan menggunakan rumus R sama dengan M 2EK per M. Lalu angkanya kita masukkan ke dalam rumus sama dengan akar 2 kali energi kinetiknya adalah 14 kali 10 pangkat 2 kali 1,6 kali 10 pangkat 19 kali 1,67 kali 10 pangkat 27 kg per Q kali B. Q nya 1,6 kali 10 pangkat 19, lalu B nya 26 kali 10 pangkat min 2. B sudah diketahui tadi, yaitu 20 plus 6 sama dengan 26 kali 10 pangkat min 2. Lalu kita lanjutkan. Penjumlahannya hasilnya adalah akar 2 kali 37 400 kali 10 pangkat min negatif 44 dibagi hasil dari 1,6 kali 10 pangkat 19 dikali 26 kali 10 pangkat negatif 2, yaitu 41,6 kali 10 pangkat negatif 21. Lalu 37 400 dikali 2 sama dengan 74,8 dikali 10 pangkat negatif 44 tetap tidak dirubah. Yang bawah tetap 41,6 dikali 10 pangkat negatif 21. Hasilnya yaitu 74,8 dibagi 41,6 sama dengan 1,798 dikali negatif 44 dikurangi negatif 21, yaitu negatif 23. Hasilnya 1,798 kali 10 pangkat negatif 23 meter. Sekian penjelasan dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.